בסייעתא דשמיא, שיעור 260, ריש סמך. דארף מען ממשיך זיין דעם פרק ו', פירכא הרביעית, די פערדע. זאגט דער הייליגער רבינו בחי בן יוסף, והרביעי, עמוד ת"ג אין אונזער ספר, והרביעי די פערדע פירכא וואס ער פרואווט אויפווייזן פאר די אידן, וואס ער רופט זיי כת הממשכנים את השם, מ'האט שוין ארומגערעדט אפאר מאל די ערשטע דריי פירכות וואס מיינט דאס, כי הממשכן את חברו וממשכן אותו לאחת משלוש עילות, ס'איז זייער מקובל בדרך העולם צו נעמען טאקע א משכון, צו ביי די מסחר, א מענטש גיט דער אנדערן סחורה צו פארקויפן, אדער מען פארלייט געלט פאר א צווייטן, דער דרך המשכון דאס איז א אויסגעהאלטענע זאך. פארוואס נעמט מען א משכון צווישן בין אדם לחבירו אין די וועלט? צוליב דריי טעמים, שלש עילות, די סיבות איז אזוי, אחת מהן, שמא יהא עני ולא תשיג ידו, גאר פשוט. טאמער דער וואס דארף באצאלן עט ווערן ארעם, ער וועט נישט קענען באצאלן, בלשוננו רופט זיך עס היינטיגע צייטן אנגעזעצט, פשיטת רגל, ער האט נישט קיין געלט, נישט אז ער איז א גנב, ער האט געוואלט באצאלן, ס'האט זיך אזוי געדרייט און געפירט, און ער האט נישט צום סוף, ער זאגט, כ'קען נישט, איך האב נישט, ולא תשיג ידו. דארף א מענטש זיין רואיג מיט זיינע געלט, וואזשע טוט מען? נעמט מען א משכון, ביז וועסט מיר באצאלן, וועסט מיר געבן די געלט, כ'וועל דיר געבן די משכון. והשנית די צווייטע סיבה פארוואס מען נעמט א משכון, שמא יקפוץ ידו על מה שיש אצלו, טאמער האט ער, ער האט יא, אבער ער זאגט איך האב און איך וויל נישט געבן, אזוי אזוי וויל איך, איך וויל נישט געבן, יקפוץ ידו, ער איז געווארן קארג, ער איז געווארן איינגעהאלטן, איך האב מערערע הוצאות, איך האב יא געלט, כ'האב צוגעזאגט כ'גיי געבן, אבער כ'האב נישט צוגעזאגט כ'גיי מקיים זיין, אזוי רופט זיך עס, יקפוץ ידו על מה שיש אצלו ער האט יא, ולא יוכל להיפרע ממנו, דער וואס דארף באקומען די געלט, האט נישט קיין וועג ווי אזוי צו ארויסנעמען די געלט פון אים, יענער איז שטארקער, כל דאלים גבר, קענסט גארנישט מאכן מיט אים. וואזשע טוט מען? באווארנט ער זיך ביי אנהייב מיט א משכון. דאס איז די צווייטע טעם. והשלישי איז דער דריטער טעם זאגט דער רבי, מפני שהוא ירא שמא ימות או שלא ימצאהו. ער האט מורא, ער איז טאקע ערליכער דער אנדערער, ער וועט באצאלן, ער וויל באצאלן, און ער האט געלט צו באצאלן, אבער מ'האט שוין געהערט אזעלכע זאכן, אז ס'איז געקומען צום באצאלן האט ער שוין נישט געלעבט. אדער ער לעבט יא, אזוי געצויגן צוליב עפעס א סיבה אין א אנדער מדינה, אין א אנדער פלאץ, נישטא מיט וועמען צו רעדן, אין דעם רבינ'ס צייטן איז נאכנישט געווען קיין טעלעפאנים, און אפילו היינט וואס איז יא דא פעלעפאנים, ווייסט מען גאנץ גוט אז מען זוכט מענטשן און מען טרעפט זיי נישט, ווייל ער האט געביטן א נומער, משה זוך מיר, ס'נישטא מיט וועמען צו רעדן, או שלא ימצאהו ער טרעפט אים נישט, וואו איז ער? ער פרעגט זיין משפחה, אלע זאגן כ'ווייס נישט, השומר אחי אנכי. ס'קומט צו געלט מאכט מען זיך געשטארבן, ס'איז נישטא, און וואזשע טוט מען? גיי שריי חי וקיים, אבער אז ער האט א משכון איז ער בארואיגט מיט דעם. זאגט דער רבי, והמשכון רפואת המדווים האלה בין בני אדם, דערפאר איז מקובל אין די וועלט, מען רעדט דאך שוין דא, ס'איז א זאך וואס איז שוין דרך העולם אזוי, ס'איז א רפואה פאר די מחלות המדווים האלה, מיינט צו זאגן צו די אלע פראבלעמען וואס מאכט זיך ביי מענטשן, אז מ'האט א משכון איז מען רואיג מיט די געלט. איז מסביר דער רבינו בחי בן יוסף, זאגט ער אזוי, ואילו היו בטוחים בני אדם קצתם בקצתם מאלה השלש מידות, לאמיר זאגן אז מ'האט צוטון מיט אזא סארט מענטשן וואס מ'איז רואיג, מ'איז פארזיכערט, מ. איך דארף באקומען די געלט פון עפעס א אידן, פון א מענטשן, וואס איז זיכער אז ער וועט נישט האבן די דריי פראבלעמען. זעט נישט אויס אז ער גייט שטארבן, פון וואנט ווייסט מען אז ס'איז זיכער? ווייסט מען נישט, אבער לו יצוייר זאגט ער, ער איז א גלייכער, און ער איז א גביר, ער האט פול רכוש, און מ'רעדט נישט דא וועגן גרויסע געלטער בכלל, ער וועט דאך קענען באצאלן די פאר טויזענטער, ס'איז בסדר, ער איז א אדם נאמן, און ער איז א היט ווארט, און אפילו ער האט נישט באצאלט איז דא רכוש פון וואנען צו נעמען, ס'איז אלץ בסדר, און ס'איז זיכער אז ער אנטלויפט נישט, ער מיינט צו זאגן אז ס'איז פארזיכערט אז די געלט וועט 100% זיין, היה גנאי להם למשכן מבלי ספק, אוודאי איז פשוט אז ס'איז א גנאי צו נעמען א משכון פון אזא מענטשן. איז ביי א מענטשן איז יעדער איינער קלאר ביי זיך אז ס'איז נישט אויסגעהאלטן, ס'איז נישט שיין צו נעמען פון א מענטש א משכון, איינער וואס ער איז זיכער אז ער האט נישט די דריי נסיונות, די דריי טעמים פארוואס די וועלט נעמט יא א משכון פון אים. זאגט דער רבי, דא קומט ער צו גיין, מ'זעט ווי שיין ער איז מסביר דעם משל, דאס מיינט צו זאגן קוק דעם דרך העולם, און יעצט טראכט אריין וואס טוט מען דא, מיר קומען בעטן א משכון פון דעם אייבערשטן, זאגט דער הייליגער רבי, והבורא יתברך, דער געבענטשטער באשעפער, אשר לא יאותו לו אלו המידות, ביים בורא עולם איז דאך כולי עלמא מודה, אלע ווייסן קלאר און זיכער אז ביים בורא עולם איז דאך נישטא די דריי טעמים, 100%, ביים בורא עולם קען אזוי זיין אזעלכע טעמים? ס'איז דאך נישט שייך צו זאגן בכלל אזוי, איז דאך אוודאי יותר הוא גנאי גדול ומופלא שימשכנו אותו, איז דאך עס א בושה וחרפה, ס'איז א גנאי אז א יצור בעט א משכון פון זיין יוצר, און דאס איז זיכער אז ער האט נישט די טעמים, אזוי ווי ביי מענטשן וואס האט יעצט געזאגט אויף וואס מ'נעמט פון אים א משכון, איז דאך עס זייער נישט אויסגעהאלטן, ס'איז נישט מענטשליך שימשכנו אותו און בעטן אים א משכון. דער מפרש דער פת לחם ברענגט עס אראפ, זאגט ער, פארוואס ברענגט ער אראפ נאכדעם דעם פסוק, דער דער מחבר דער חובת הלבבות ברענגט אראפ א פסוק צוויי, וכבר אמר הכתוב הנה אין חגי פרק ב' מ'האט שוין אמאל גערעדט וועגן דעם, לי הכסף ולי הזהב נאום ה' צבקות, א צווייטע פסוק פון דברי הימים סוף. חלק א' אין דברי הימים פרק כ"ט, והעושר והכבוד מלפניך ואתה מושל בכל ובידך כח וגבורה ובידך לגדל ולחזק לכל. ברענגט אראפ די צוויי פסוקים, די גאנצע געלט וואס געפינט זיך אין די וועלט געהערט צום בורא עולם, און והעושר והכבוד מלפניך אלס איז גלוי וידוע אז ס'ליגט אלס ביים בורא עולם, ברענגט אראפ דער מפרש פת לחם אזוי, לי הכסף ולי הזהב זאגט ער על השניים האחרונים אין צריך להביא ראיה, מ'דארף ברענגען א ראיה אז ביים אייבערשטן איז נישטא די צוויי אנדערע טעמים, וועלכע? מי בר לא ידע, דען איז דא עפעס א נארמאלער מענטש, א פארשטאנדיגער, ווער ווייסט נישט פון דעם שהקדוש ברוך הוא חי וקיים, אלע ווייסן. מודה אני לפניך, הייבט מען אן אינדערפרי, מלך חי וקיים, דער אייבישטער ביי אים דאך נישטא דעם טעם וואס מען האט מורא פון א מענטשן אז ער וועט אויפהערן צו לעבן אדער ער וועט אפציען, דער אייבישטער איז חי וקיים, מלא כל הארץ כבודו, ער איז דא אין אלע ערטער, פון א מענטשן קען מען אנטלויפן, פון א מענטשן קען מען זיך באהאלטן, אבער אנא מפניך אברח, פון בורא עולם פארבאהאלט מען זיך נישט ווייל בורא עולם איז דא אין אלע ערטער, כבודו מלא עולם. איז דער טעם איז דאך אוודאי ביים אייבערשטן נישט שייך, גם שאין בו מידת העוול חס ושלום והקלות, אז ביים אייבערשטן נישטא אזא זאך מושג פון קלות פון קארגשאפט, ס'איז נישטא אזא זאך פון עוול אז ער האט צוגעזאגט און ער וועט נישט באצאלן ער וועט נישט מקיים זיין, ס'איז דאך נישטא אזא מושג, דער אייבערשטער וואס האט צוגעזאגט איז ער מקיים. אבער על הראשון זאגט ער, זאגט דער פת לחם, דער ערשטער טעם וואס מ'האט געלערנט, אולי ידמה האדם מאין יתן לו, פון וואנעט וועט דער אייבערשטער אים געבן? קומט עפעס ארויף א דמיון ביי א מענטשן, דער הקדוש ברוך הוא לא עבד טבעון, דער אייבערשטער דרוקט דאך נישט קיין געלט, מיר ווייסן גאנץ גוט, ס'רעגנט פון אויבן וואסער, מ'זעט ווי ס'גייט שניי, אלעס האט שיינע זאכן, אבער שקלים און דאלארן מיט יורא רעגנט נישט פון הימל, אויבן אויף יענער וועלט איז נישטא די מטבעות דארטן, ס'איז נישטא. איז אפשר דער אייבישטער האט נישט קיין געלט, די סארט געלטער, איז ער טראכט א מענטש, בסדר איך גלייב אוודאי דער אייבישטער חי וקיים, אבער ס'קומט ארויף א מחשבה עפעס א הרהור ווי אזוי, יא אבער, מ'האט ליב צו זאגן יא אבער ווי אזוי, אוודאי גלייב איך אז דער אייבישטער איז כל יכול, אבער ווי אזוי וועט ער מיר מזמין זיין די געלט, ווי אזוי וועט עס אנקומען צו מיר, מ'הייבט אן צו מאכן א, במילא איז ווייל ס'רעגנט נישט קיין דאלארן מיט שקלים פון אויבן, וויל איך טון השתדלות אז די קומענדיגע 20 און 30 און 40 יאר זאל איך יא האבן ביי מיר אין שטוב די געלט וואס איך וועל דארפן האבן פאר די קומענדיגע יארן פון די שמחות מיט אלע עניינים וואס מ'האט גערעדט די פריערדיגע שיעורים. פארוואס? ווייל די יצר רעדט איין דעם מענטשן, אה, ווייל ווילסט מיר זאגן עס ליגן אין בעט ס'עט זיך עפענען די קופה, יעשה ארובות בשמים, ס'עט רעגענען דאלארן מיט שקלים מיט מטבעות, מ'האב נישט געהערט אזעלכע זאכן. איז דא קומט ארויף א מענטש די מחשבה אז דער אייבישטער מאכט נישט קיין געלט, ווי אזוי וועט עס אנקומען? לזה אמר דערפאר האט דער רבי אראפגעברענגט דעם פסוק פון חגי הנביא, לי הכסף ולי הזהב, בורא עולם חת מצח נאום ה' צבקות נאום עת תחתימה, בורא עולם אליין חתמ'עט זיך דורך חגי הנביא פון די לעצטע נביאים אנהייב בית שני, חגי זכריה און מלאכי זענען געווען די לעצטע דריי נביאים וואס האבן געזאגט נבואות צו כלל ישראל, און חגי אין סך הכל צוויי פרקים אין פרק ב' שרייבט ער אז בורא עולם האט אים געזאגט, זאג, האט אים אריינגעטאן ווערטער אין מויל אריין, לי הכסף ולי הזהב, אף על פי כן זאגט דער פת לחם, ידיו יתברך רב לו יתן למי שירצה, בורא עולם האט גענוג וועגן און ער ווייסט פונקטליך ווי אזוי צו פירן זיין וועלטעלע, און ווען ער דארף שיקן געלט פאר מענטשן האט ער וועגן, רעד זיך נישט איין אז די דמיונות מיט די פאנטאזיעס וואס יונגערהייט חלומ'ט מען אז איך וועל זיך זארגן געלט, כוחי ועוצם ידי, איך וועל שוין באשאפן געלט, כ'וועל מאכן געלט פון געלט, יונגע חברה, מען זיצט און מען טראכט און מען טראכט און מען טראכט און מען חלומ'ט, ווי אזוי וועט מען משקיע זיין, וואס וועט מען מאכן, וויפיל מענטשן האבן שוין אנגעזעצט זייערע דירות און זיי גייען שלאפן זיך רכוש וואס די עלטערן וויינען, מען וויל זיך נישט אריינמישן, נישט צוברעכן די שלום בית, אבער מ'האט געגעבן דירות פאר די קינדער, מ'האט געגעבן כך וכך, און ס'איז געקומען עפעס א צודרייטער סוחר און האט איינגערעדט, עס פארמשכנ'ען דיין דירה, עס עס אריינטון, עס פארקויפן, עס מאכן, עס ווערן טאפלט, עס ווערן כך וכך, או במילא אין דרייסיג פערציג יאר ארום עסטו זיין דער גביר פון שטעטעלע. ענדע וואס איז געווארן? געווארן דער אנזעצער פון שטאט איז ער געווארן, אוואו איז ער? מען זעט אים נישט, וואס איז לעצטנס ער נישטא? העהעהעהע ער איז אנטלאפן דארטן, א פאלשע נומער, געביטן א בילדעלע, ער איז נישטא, ויברח, נעלם געווארן פון שטח, וואס איז? ער איז נאך איינער פון די מענטשן וואס האט געמיינט ער וועט העלפן דעם אייבערשטן אויף די קומענדיגע יארן און וועט זיין א גביר, און ס'האט נישט געלונגען, פונקט. ווער האט געבליבן גערעכט? דער חובת הלבבות איז געבליבן גערעכט. נע, ס'ארבעט נישט אזוי. דער חובת הלבבות איז גערעכט, ווען ער זאגט דאס אין אייגענע ווערטער איז דאך כה אמר השם, בורא עולם חתמ'עט זיך, העלף מיר נישט פירן מיין וועלט, כ'האב גענוג עצות פון וואנעט צו דיר געבן, רב לו ליתן למי שירצה, ער ווייסט דיין אדרעס, ער ווייסט אוואו דו ביסט, ער ווייסט יעדן איינעם פונקט אוואו מען וואוינט, און אז מ'איז מקיים אזוי ווי מ'האט גערעדט די פריערדיגע די דריטע פירכא בהרחבה גדולה, אז ווען א מענטש טוט די מצוות וואס ער דארף טון היינט, היינט איז מען מחויב מחויב צו טון די מצוות, טוט ער דאס, איי ס'קומען דאך פאנטאזירערס און איינרעדן און נעם אראפ א חלק פון די מצוות, פרואוו נישט דאווענען און פרואוו נישט לערנען און פרואוו נישט מאכן קיין מצוות, און מען זאגט נישט אינגאנצן מענטשן דאווענען נישט, דאווען יא, אבער ווי ס'קוקט אויס דארטן די תרח'ס מנין מיט מיט על רגל אחת אריין אין שול אין צען מינוט ארום איז שוין פארפאקט די סחורה מ'איז שוין אינדרויסן, אלץ פאר וואס? געלט אויף נאך צוואנציג און דרייסיג און פערציג יאר, די געשעפטן מוז בליען און וואקסן. ער האט שוין פארזיכערט אז ער וועט זיין, אזוי ווי דער רבי זאגט מ'האלט שוין ביי די פערדע פירכא איז דאך שוין א נושא וואס מ'רעדט שוין אפאר וואכן, איז בורא עולם זאגט איך האב מיינע פלענער, דו העלפסט מיר פירן די וועלט, איך האב אינגאנצן א אנדער גאנג, ענדע עסטו מוזן אנקומען צו מיר, וואס פריערט מען כאפט זיך און מען לערנט דעם חובת הלבבות דעם הייליגן שער הבטחון, שטייט מען בעסער אויף די פיס, און מען טוט מער וואס מען דארף טון היינט, וואס בורא עולם פאדערט פון אונז יעדן מאל טון זיינע מצוות, ווי מען האט שוין ארומגערעדט די פריערדיגע שיעור אז ער האט נאך קיינמאל נישט געפאדערט פון א מענטשן טון א מצוה פאר די צייט, איז לאמיר טון יעדן מאל די מצוות וואס מען דארף, און דער גוטער טאטע פון אויבן קוקט אראפ און ער זעט אה, ער האט נסיונות, זיינע חברים פאנטאזירערס די בעלי דמיונות רעדן אים איין, קום פאר ארויס און מאך געשעפטן און עסט זיין פארזיכערט אין יארן ארום עסטו זיין עסט נישט דארפן אנקומען נישט צו די עלטערן און נישט צו די קינדער און נישט צו די אייניקלעך, יא יא איז א געזעצטער מענטש וואס לערנט שער הבטחון ענפערט זאגסט זייער שיינע דמיונות, וואס זאל מען טון? ס'דא צוויי א וויכוחים פון צוויי, איינער איז כה אמר השם בשם דעם חובת הלבבות וואס קיינער דינגט זיך נישט מיט אים, און ער איז דער שלחן ערוך אויף מוסר פאר גאנץ כלל ישראל, ער זאגט בלייב אויף דיין פלאץ מיט א רואיגקייט, טו עס דיינע השתדלות, אלץ וואס מ'האט געלערנט, אבער מיט א רואיגקייט, מארגן וועט דער אייבערשטער זאגן. און דא קומט א גרויסער פאנטאזירער וואס ער איז א יועץ לבטחונות, אנדער סארט בטחון, יועץ למשכנתאות, יועץ לפרנסת העתיד הרחוק, ס'דא שיינע נעמען וואס מענטשן דארפן פרנסה, זיי דארפן טאקע פרנסה, אבער וואס וויל זי פון מיר? פארוואס דארפסטו מיר צושטערן מיין שטוב מיט מיין גאנצן סדר היום? וואס האב איך דיר געטאן וואס? אוודאי איז דאס נסיונות אז זיי קומען צו אונז פאר איינרעדן, דאס איז א גרויסע נסיון, אבער אשרי מי וואס ער לערנט דעם שער הבטחון און ער איז עומד בנסיון, מען ווייסט וואס יא צו טון וואס נישט צו טון, און מען קען האבן כח צו אפזאגן, א געוואלדיגער מענטש, אה! מורא'דיג! האט מען ארומגערעדט גאר בקצרה דער דריטער פירכא אז א משכון נעמט א מענטש ביי א צווייטן מענטשן צוליב דריי סיבות, די ערשטע, טאמער וועט ער אנזעצן וועט נישט האבן פון וואס צו באצאלן דערפאר נעמט מען א משכון, די צווייטע, טאמער וועט ער כופר זיין בהלוואה אדער אין די סחורה און ער וועט זאגן איך האב דיר פארפאקט אין בוידעם איך ווייס נישט ווער דו ביסט, לאו בעל דברים דידי אתה. האסט א צעטעלע אז איך הייס אזוי? איך האב שוין לאנג געביטן מיין משפחה, איך האב שוין א אנדער נאמען היינט. יא יא, ס'איז מעשים בכל יום, ס'איז נישט קיין מעשה, ס'איז נישט קיין פאנטאזיעס, דאס איז מעשות וואס, די מעשות וואס מ'האט געהערט א חודש צוריק איז שוין נישט אינטערעסאנט ווייל ס'שוין דא היינט נייע מעשות. ברוך השם ביי אידן איז דא יעדן וואך א אנדער פרשה, און אמאל מאכט זיך צוויי פרשות, די תקופה גאנץ חומש במדבר איז יעדע וואך איז צוויי פרשות, איין פרשה פאר די ארץ ישראל'דיגע, איין פרשה פאר די אלע חוץ לארצ'דיגע, ס'דא, ס'דא, ס'דא גענוג ברוך השם גענוג פרשות. און די דריטע טעם איז אפשר וועט ער אויפהערן צו לעבן, האט דער רבי אזוי שיין מסביר געווען, קורץ און שארף, ביים בורא עולם איז נישטא די אלע טעמים, ווייל לי הכסף ולי הזהב, נאום השם צבקות, בורא עולם איז חי וקיים, און ער צוגעזאגט גיט ער, און האט געגעבן ביז היינט, און ער וועט ווייטער געבן, אוודאי לעד ולעולמי עולמים, דאס איז די דריטע פירכא. א קורצע זאך, אבער דאס מסביר בטוב טעם. אז מען רעדט וועגן ריש סמך, האט מען אפשר אפאר געציילטע ווערטער געבן א זאג עפעס וועגן ריש סמך. וואס איז ריש סמך? יעדער ערליכער איד וואס גיט א בליק אריין אמאל אין שלחן ערוך, אין אורח חיים, הלכות שבת, איז זייער געשמאק צו לערנען ריש סמך, ס'איז נישט קיין לומדישער סימן, סך הכל צוויי סעיפים, אינגלעך קענען עס לערנען, בחורימ'לעך, אוודאי איז דא אין הלכות שבת שווערע סימנים וואס מען דארף זיין גוט אויסגערוהט און מען דארף זיין א שעות ליגענדע מיט שווערע לומדות אהההה איז דא הלכות שבת, אבער ריש סמך איז פון די געשמאקע סימנים, מען דארף עס מקיים זיין, תלמוד תורה כנגד כולם זיך עפעס צוגרייטן אויף שבת, ריש סמך איז דיני הכנסת שבת, עפעס א הכנה לכבוד שבת קודש, צו ס'איז דאנערשטאג צו ס'איז פרייטאג, זייער געשמאק, זיך ארומוואשן לכבוד שבת קודש, און אפשערן די נעגל לכבוד שבת קודש, און אזוי ווי אזוי שערט מען די נעגל, רוב ציבור ווייסט פון דעם, ווען נישט ווארפן די נעגל, ס'דא א סדר אין די נעגל, דער אר"י הקדוש האט יא אזוי געמאכט, נישט געמאכט אזוי, און סעיף ב' שטייט אז די זאכן וואס מ'דארף מעורר זיין אין שטוב צו מזרז זיין לכבוד שבת קודש, זאל עס זיין בלשון רכה, ווי די גמרא זאגט אין שבת ביי סוף פרק ב', הסרתם עירבתם הדליקו את הנר, היכא דלא קיבלינהו מיניה, זאג עס רואיג מיט א ווייכקייט, זאגט מען שטרענג, זאגט דער חפץ חיים דא אין משנה ברורה, ער קען מען צוקומען חלילה אז לעולם אל יטיל אדם אימה יתירה בתוך ביתו, זאגט מען שטרענג, און אז מען שרייט אן האסט נאכנישט ארלעדיגט די זאך פון די ארבעט, זאגט ער מתוך היראה ווייל עס האט געוואוסט דער חפץ חיים אז מחללים שבת מען קען צוקומען אז אידן זאלן מחלל שבת זיין מיט זאגן שטרענג, פארוואס? ווייל טאמער האט ער עס נישט געמאכט האט מען מיר ער וועט אפנארן ער וועט עס נישט מאכן ער וועט עס מאכן שפעטער כל מיני זאכן און מען ס'קען צוקומען צו דבר האסור ובאין לידי כמה עבירות, גיי מיט א רואיגקייט דאס איז דער גאנצער סימן, און פארשטייט זיך די מפרשים ס'דא אסאך ארבעט ארום דעם אבער ס'איז פון די לייכטע סימנים אין הלכות שבת. וואס וויל מען דא? מ'וויל דא רעדן וועגן איין קליין נקודה'לע וואס דער רמ"א האט עפעס אריינגעמישט דא אפאר ווערטער. סימן ריש סמך. ואם היו שערות ראשו גדולות, א איד וואס האט זוכה געווען א געזונטער מענטש, דער אייבישטער האט אים געגעבן האר א מתנה און ס'וואקסט ברוך השם, מצוה לגלחן, ער ברענגט אראפ דא אין אפאר ווערטער אז ער נעמט עס פון דעם הראשון אור זרוע פרק אלו מגלחין דאס מיינט אין מועד קטן, דער דריטער פרק גלייך ביי אנהייב איז דארטן א גאנצע זאך, א גאנצע משנה ווער מעג זיך אפשערן חול המועד, ידוע אז חול המועד שערט מען זיך נישט אפ בשום אופן, אפילו ערב פסח נאך חצות שערט מען זיך שוין נישט אפ, ס'האט שוין דינים פון חול המועד, חול המועד האבן חזל מתקן געווען א תקנה אז מען שערט זיך נישט אפ. גלייך קומט טאנצט ארויס די גמרא אנהייב פרק ג' אין מועד קטן דף י"ד עמוד א' אויבן, פארוואס זיך נישט אפשערן? לכאורה דארף מען זיך יא קענען אפשערן, ס'דאך לכבוד יום טוב, ער האט דאך א לאנגע חול המועד, לאמיר זאגן דער ערשטער טאג חול המועד פסח צו חול המועד סוכות. ער קען דאך נאך אפשארן לכבוד שבת חול המועד, לכבוד שביעי של פסח דאך א יום טוב, און לכבוד שמחת תורה מאכט דאך נאכאמאל א שהחיינו, פארוואס טאקע נישט? חזל מיט זייערע גרויסע קאפ האבן פארשטאנען א אפענע גמרא, ס'איז נישט קיין עפעס מדרשים'לעך, כ'מיין אנטשולדיגט, ס'איז נישט קיין נישט קיין עפעס היינטיגע מפרשים וואס עפעס איינער דארף מאכן עפעס א געוויסע לומדות, א אפענע גמרא אין י"ד עמוד א' שטייט דארט אין גמרא אז חזל קענען דעם מענטשן און אלע ווייסן אז ערב יום טוב זענען גאר גאר אסאך אידן פארנומען, אידענעס זענען פארנומען אין שטוב און די מענער זענען פארנומען אינדרויסן דארף ארלעדיגן אסאך זאכן, איז א מענטש עט וויסן אז חול המועד האט מען צייט, חול המועד ארבעט מען שוין נישט, שוין גענדיגט מיט רוב ארבעט, און אז ס'עט זיין צייט חול המועד עט א מענטש געבן א שטופ אפ, עט ער נישט זיין אפגעשארן די ערשטע טאג סוכות און פסח, און חול המועד עט ער זיך אוועקזעצן צום אפשערן. במילא איז וואס די פראבלעם? חזל ווילן נישט אז מ'זאל אריינגיין אין דעם יום טוב, ליל ט"ו תשרי, ליל ט"ו ניסן זאל א איד נישט אריינגיין מיט גרויסע האר, חזל רופן עס שלא יכנס לחג כשהוא מנוול. ס'איז א ניוול, מיינט נישט חלילה אז א מענטש איז א מנוול, חס ושלום, ער איז געווען אזוי טרוד ערב סוכות אז ער האט געקליבן מארבעה מינים פאר 10,000 שקלים, אה, אפאר טויזנט דאלער, ער איז פארנומען און פארנומען ביז די לעצטע רגע, חס ושלום צו זאגן אז אויף א מענטשן אז ער איז א מנוול, נע, קיינער זאגט עס נישט. ער איז געווען פארנומען ערב פסח מיט די חלוקות, מיט די קמחא דפסחא'ס, מיט ריין מאכן, מיט די בדיקת חמץ, ער גיבט א קוק אויפן זייגער, אה, שוין שפעט, שוין, עט זיין חול המועד. איז דער גרויסע האר דאס איז ניוול. קיינער וויל נישט חושד זיין אז מען גייט זאגן אויף א מענטשן מנוול, קיינער זאל נישט מיינען חלילה אז מען רעדט אויף א מענטשן, ווייל מנוול ניצן חזל אויף די ערגסטע מענטשן, ס'איז אזא שווערע ביטוי, ס'איז טאקע א שטיקל וואונדער, מען האט זיך דורכגערעדט מיט כמה תלמידי חכמים פארוואס האבן חזל גענומען טאקע אין גמרא אזא שווערע ביטוי, קיינער האט נישט קיין פשט אויף דעם, ווייל מען מיינט טאקע נישט די מענטשן, אבער מען האט גענומען א ביטוי וואס דער מדרש רופט עס אן אויף עשו הרשע, אז מ'וויל אים מגדיר זיין וואס פאר א גרוביאן ער איז געווען, וואס פאר א אונטערוועלטניקער ער איז געווען, א מענטש וויל ער רעדט אפ מיט ישמעאל, זאגט דער מדרש אז ער מאכט א הסכם מיט ישמעאל, אז זיך איין, איך קען נישט הרג'נען מיין טאטן, דו הרג'ע נישט, איך קען נישט הרג'נען, דו וועסט נישט הרג'נען דיין טאטן, איז ווייסט וואס, לאמיר מאכן א הסכם, דו ישמעאל הרג'ע, הרג'ע דיין ברודער, עשו וועט דאך נישט גיין הרג'נען זיין זיידע אברהם, דו ישמעאל הרג'ע דיין ברודער, איך הרג'נען מיין ברודער יעקב, א ברודער קען מען דאך הרג'נען, בסדר, נו שוין יא, און מ'האט זיך צוטיילט די וועלט העלפט העלפט, א הסכם איז א הסכם. ויאמר עשו בלבו, שטייט געשריבן אז דער אייבערשטער איז מגלה אין מדרש אז דער עשו הרשע אז נאכדעם וואס ער האט געטראכט ביי זיך אז ישמעאל העט הרג'ענען אברהמ'ן, העט הרג'ענען זיין ברודער, העט קומען דער עשו'קע און אז אזא מחשבה האט ער געהאט, און העט הרג'ענען אויכעט ישמעאל, העט מפר זיין דעם הסכם, וואס איז? איך קען האבן די גאנצע וועלט, זאל ער מאכן זיין ארבעט, איך וועל שפעטער אים הרג'ענען, וועט ער האבן די גאנצע וועלט. אויף אזא גרוביאן רופט אים אן דער מדרש, דאס איז עשו בלבו, אזעלכע מחשבות האט ער, רופט מען אן מנוול, אמר נבל בלבו. איז קען מען דאך נישט זאגן א ביטוי וואס חזל, דער זעלבער חזל וואס רופט אן עשו הרשע דער גרעסטער שמוציגער מענטש וואס איז געווען, אזא אזא אזעלכע ביטויים מ'דארף אים מנוול ניצן אויף א מענטשן וואס ער איז שומר תורה ומצוות חרדים לדבר השם אלעס, און וואס איז געשען? ער האט גרויסע האר, בסדר ער האט גרויסע האר, ער איז שוין אמאל אויף א מנוול דערפאר דארף מען אכטונג געבן, און בפרט אז מען זעט אמאל מענטשן אין שול, אמת אז מען קומט אריין פסח און סוכות אין שול, זייער געשמאק אלע ווינטשן זיך גוט יום טוב, און מען זעט טאקע אז אכציג ניינציג פראצענט פון דעם ציבור זענען אפגעשארן ברוך השם, אה. מכבד דעם יום טוב, ווייל דער ערשטער סעיף אזוי ווי מ'הייבט אן הלכות יום טוב, מכבדו וכיבדתו, אזוי איז מען מכבד דעם יום טוב לקדוש השם מכובד, הייבט אן די ערשטע זאך וואס מ'הייבט אן צו יום טוב, מצוה להסתפר לגלח האר לכבוד יום טוב, שלא יכנס לחג כשהוא מנוול, א פשוטע זאך, ס'איז מ'הייבט זיך אן די הלכות יום טוב. איז אין אמת'ן אויף יום טוב ווייסן אלע, ס'איז א דבר ידוע, אלע קינדער, אלע גרויסע און קליינע ווייסן וועגן יום טוב, וועגן שבת עפעס משום מה איז דאס נישט אזוי מפורסם, דאס וויל מען דא מפרסם זיין. אין סימן ר"ס אז מ'האלט שוין דערצו, קומט דער רמ"א, פון די ערשטע אחרונים, דער ל"ג בעומר תשפ"ב איז געווארן פון רמ"א 450 יאר, רעדט מען דאך שוין אז ער איז האט עס געשריבן איז ער שוין האט נישט געלעבט קיין סאך, אבער מען רעדט שוין קרוב צו 500 יאר זאל פון פון אנהויב די אחרונים, דער הייליגער רמ"א, מען ניצט זיינע אלע פסקים. בעט דער רמ"א אין סימן ר"ס אין דעם געשמאקן סימן וואס אלע פארשטייען אויס, אזא לייכטער סימן, שערות ראשו גדולות, מצוה לגלחן, א מצוה. ער גייט דא א פארגאנג אויף מצוה, אז ווען ער וואלט געזאגט חיוב ממש וואלט עס געווען ממש אזוי ווי די דינא דגמרא אויף יום טוב, יום טוב מוז מען, אבער א שבת איז א מצוה, איז נישט דער שבת וואס איז געווען פארנומען איז דער אנדער שבת שוין געווארן גרעסער מיט א וואך, נישט דער אנדער שבת איז נאך צוויי שבתים, אבער וואס לאזט ער אזעלכע גרויסע האר דריי און פינף און צען און צוואנציג שבתים, לאזט אריבער חדשים, איז ווייטער מען דארף אכטונג געבן ווייל. מען מיינט נישט חלילה אין הארצן, מען זאגט דעם אמת, מען מיינט נישט חלילה צו טשעפען קיין איינעם, און נישט ווייל ס'האט גרויסע האר גייט מען רעדן אויף אים, מען רעדט צו מעורר זיין ווייל ס'איז דא גוטע אידן וואס האבן ליב מצוות, און מען זוכט מצוות, חכם לב יקח מצוות, מען ווייס אז מען וויל זיך זארגן, ס'איז דא מענטשן וואס זיי ווייסן נישט פשוט די הלכה, זיי מיינען אז ס'איז נאר אויף יום טוב, און ס'איז דא גוטע ווארימע הארציגע אידן וואס זיי טאקע לערנען שער הבטחון, און אויב זיי ווילן וויסן נישט אויסגעקומען צו לערנען אזוי דעם ריש סמך, און אויב מ'וועט וויסן אז ס'איז אזא מצוה וואס צדיקים גדולי ישראל האבן זיך אפגעגעבן מיט דעם, וועט מען עס מער מקיים זיין, והיה זה שכרנו, טאמער ס'וועט צוברענגען אז נאך אפאר אידן וועט זיך אפשטעלן לכבוד שבת, און נישט עס דוחה זיין. איז האט מען שוין גערעדט די ערשטע זאך אז דער משנה ברורה ברענגט אראפ דער חפץ חיים און ער זאגט אויכעט כדי שלא יכנס לשבת כשהוא מנוול, דאס מיינט צו זאגן מיט גרויס האר, אין איין מינוט קענסטו מער אויס מנוול, הלוואי וואלט מען געקענט מתקן זיין אלע עניינים אונזערע אין איין סעקונדע ווערן א שיינער כשר'ער מענטש אזוי ווי מיר גיכן קען זיך אפשטעלן שטייט ער מיט גרויס האר אין דעם שבת גיט מען א סטעמפל אויף אים אז ער גייט אריין אין דעם שבת כשהוא מנוול. נישט ער, די האר איז ניבול. אפגעשארן, צוויי דריי מינוט, פינף מינוט איז ער אין זיינע עניינים, יא, אזוי ווי א חתן יום חופתו, אה, לכבוד שבת קודש, געוואלדיג. פון דעסוועגן מען זעט וויפיל גיבן זיך אפ אין דעם, פארוואס איז דאס עפעס אזא וואס, אפשר גרויס האר איז א שיינע זאך, פארוואס האט מען עפעס אזוי מחמיר געווען און ארומגעגאנגען געארבעט מעשים אז מען זאל טאקע אפשערן? וואס איז גרויסע האר? מענטשן מאכן דאך גאנצע שיפוצים מיט גאנצע פלענער מיט די האר, מען נוצט די האר, ס'איז געווארן עפעס א מצב פון האר, דער גאנצער מאן דאמר, דער גאנצער מענטש, וואס טוט זיך דא מענטשן, פארשטייט זיך נישט ביי די פרומע מענטשן, מען זעט דאך אז אז די פוסקים ברענגען אראפ אז ווען א מענטש גייט זיך אפשערן, זאל ער מכוון זיין, דער כף החיים ברענגט אראפ אז מען קען צוקומען צו פערצן מצוות, נישט אלעמאל, די וואס זיי שערן זיך נישט אפ זענען ווייניגער, אבער מען קען צוקומען צו פערצן מצוות און איינע פון דעם ווען מען שערט זיך אפ זאל מען אינזינען האבן אז מען מקיים ובחוקותיהם לא תלכו, גוים אין די וועלט אומות העולם ניצן זייערע האר זאל זיין שיין און מען מאכט טאקע אהער און מען קערט עס אהין, גוי אז א גוישע מעשה זאל מען אינזינען האבן, איך בין א איד, מען שערט זיך אפ די קאפ די האר אזוי ווי א אידיש קינד, מען האט אונז אויסגעלערנט, און מען שערט זיך אפ, גארנישט, אויס ניבול, א ריינער שיינער קאפ. נאך א זאך הייסט מען אונז, ולא ילבש גבר שמלת אשה, איז דארף מען אינזינען האבן ביים זיך אפשערן אז די וואס זיי מאכן גרויסע האר, איז שפילט מען זיך מיט א לאו אז ס'געהערט צו עזרת נשים, דאס געהערט צו זיי, האר איז נישט קיין מענערשע זאך, ס'געהערט צו די נשים, און אז מ'איז מאכט עס אזוי אינטערעסאנט, יעדער איינער זיינע עניינים, איז האט שפילט ער זיך מיט א לאו. איז איינע פון די זאכן וואס מ'בעט אונז אינזינען האבן, איז טאקע ובחוקותיהם לא תלכו, און לא ילבש גבר, ס'נישט אזוי פשוט. אבער דער יסוד פון דעם וואס אידן האבן שטארק שטארק מקפיד געווען, די וואס זיי ווייסן און קוקן אביסל אריין אין די קליינטשיגע ווערטער, ווייסט מען אז דער זוהר הקדוש, דער געוואלד דער הייליגער זוהר אין פרשת בהעלותך, דף קנ"א עמוד ב', שרייבט די ווערטער פון זוהר, ס'איז אזוי חשוב אז מ'דארף עס זאגן פארדעם מיטן זוהר ווערטער, צוויי שורות, כל מאן דאתי מסטרא דדינא בעי דלא ירבו שערי בגין דאסגי דינא בעלמא, דער זוהר הקדוש איז מגלה אז ס'דרייט זיך דינים מיט קליפות מיט זאכן וואס א מענטש וויל עס נישט האבן ביי זיך, ווער וויל האבן אזעלכע סארט זאכן, נישט אלע פארשטייען וואס ס'איז דינים מיט קליפות, מ'ווייסט נאר אז ס'איז נישט פון די גוטע זאכן וואס מ'וויל עס האבן, מ'וויל המתקת הדינים, קומט דער זוהר הקדוש און זאגט, גרויסע האר ברענגט דינים אויפן קאפ, זע צו עס נישט לאזן אויף דיר. מען דארף נישט מאכן קיין סגולות אויף דעם, מען דארף נישט גיין צו פראפעסארן, מען דארף נישט גיין צו באבא'ס און צו רעבעס און צו גדולי ישראל, דארפסט טון איין זאך, נעמען א שער מאשינקע, אפשערן, ביסטו פטור געווארן פון די דינים, ס'איז נישט אזא שווערע זאך, ענדע מוז מען עס מאכן, איז פארוואס זאל מען עס לאזן נאר אויף יום טוב, אויף יום טוב טאקע איז א חיוב א דינא דגמרא, אבער. ס'איז אז מען ווייסט אז דעם זוהר הקדוש, און ווייסט ער זיך איינע פון די זאכן וואס נישט אלע ווייסן פון דעם, צדיקים האבן געוואוסט פון דעם, האט זיך שטארק מתייחס געווען צו דעם. אין ספר דרכי חיים ושלום ברענגט ער אראפ אז דער מנחת אלעזר האט זיך אפגעשארן יעדע פיר וואכן, ס'קומט אויס ארום ערב ראש חודש, שבת מברכים. נישט אלע זענען מקפיד אויף דעם, מקובלים טאקע בעקבות דעם וואס מ'האט יעצט אראפגעברענגט דעם זוהר הקדוש אין בהעלותך קנ"א. האבן געשריבן טאקע אז די קליפות האבן א אחיזה אין די האר אז זיי באארבעטן זיי אויס, זיי האלטן זיך צו, קען אמאל זיין א מענטש האט קאפ ווייטאג, ער האט שווערקייטן, ס'איז שורה אויף אים עפעס זאכן, ווי זאגט מען עס, אזא נישט גוטסקייט אזא, איז דא מענטשן זאגן א שווארצע קאץ איז אריבער ביי אים אין שטוב, מענטשן האבן אים אריינגעקוקט, מ'האט מורא פון כל מיני עניינים, וואס גייט אים נישט אזוי אין לעבן, וואס, און קען גאר זיין אז דער זוהר הקדוש זאגט אים דו ביסט אין דיינע אייגענע הענט לאזטו זיך דינים אויף דיין קאפ, האסט חובות, ס'גייט נישט אין דעם און ס'גייט נישט אין אנדערע זאכן און דו מוטשעט זיך, מ'ביז ס'איז נישטא קיין מצב רוח, מ'איז נערוועז, מ'איז אנגעשטרענגט, כל מיני מרעין בישין לפי סדר האלף בית מיט מאנס פאך קען מען אנטרעפן כל מיני פראבלעמען, און קען אמאל זיין אז דער מענטש מאכט זיך נאריש, לאזט זיך וואקסן האר, און טאמער שערט ער זיך שוין אפ, שערט ער אפ א האלבע קאפ האר, איז פון אונטן איז ער געווארן אויס מנוול, פון פארנט דארפן דאך די מענטשן זען אז ער איז א שיינער מענטש, לאזט מען איבער האר, א חלק פון די האר, פון וואס ס'געהערט גארנישט אויף דעם פלאץ, כ'האב אליין געהערט פון מיין רעבן אין חדר ר' שמעון זעוואלד זאל געזונט זיין, ער האט אונז אסאך אריינגעבראקט, און פון חזון איש איז תשל"ח און תשל"ט נאך געלערנט א יאר צייט. מיין רבי זאל געזונט זיין רבי שמעון זעוואלד און ער האט דאך געהערט האט ער געזאגט אז אליין האט אליין געהערט פון בשם דעם חזון איש אז מ'האט אים געקומען פרעגן צו אז מ'לאזט וואקסן פון פארנט האר האט מען אים געפרעגט צו ס'הייסט א חציצה פאר תפילין אזוי האט ער געזאגט האט ער געפרעגט חזון איש האט געענטפערט א תשובה. קען זיין ווען זיי ווייסן אז די תשובה וואלטן זיי עס נישט געפרעגט, אבער מ'רעדט דאך פון אמת'ע מענטשן, האט דער הייליגער חזון איש געזאגט, ס'א חציצה אויף תפילין, ס'א חציצה לכל התורה כולה. דאס האט דער חזון איש געענטפערט. פארט זיך מתנגד געווען און געבעטן ביי מענטשן ער און זיין שוואגער דער סטייפלער, דער סטייפלער'ס זון, וואס איז נאך יעצט פריש פון זיין פטירה, דער שר התורה ר' חיים קניבסקי האט זיך געבעטן ביי מענטשן, מאכט זיך נישט משוגע, מאכט זיך נישט נאריש, ס'געהערט נישט צו א פרומער מענטש א מאן, שער אפ ווי א איד ווי די תורה האט געהייסן און לאז נישט קיין דינים אויף דיר, די וואס זיי ווייסן אין די עניינים אז אז שערות מיינט דינים קשים רחמנא ליצלן אזוי שרייבן די די מקובלים, וואזשע דארף מען זיך אראפנעמען מיט זיי? ס'דא דער רבי פון לובלין שרייבט אין תהילים פרק ס"ח פסוק כ"ב שרייבט ער קדקוד שער מתהלך באשמיו, יעדע זאך איז דאך מרומז, זאגט ער ווער ס'האט אויף זיין קאפ, קדקוד איז דאך די קאפ, קדקוד שער ער האלט גרויסע האר אויף די קאפ, מתהלך באשמיו ער גייט נעבעך ארום א גאנצן טאג מיט דעם באשמיו לשון אשם אז ער גייט ארום נישט מיט קיין גוטע זאכן וואס מ'ווינטשט זיך עס נישט אן, יעדער איינער מענטש וויל המתקת הדינים, מען בעט ברכות ביי אידן, מען זוכט סגולות און ערליכע סגולות טאקע, זאל זיין המתקות אויף א שטוב, זאל גיין גוט, האב שכל, נעם אראפ די דינים פון קאפ, ווייז אויף דעם אייבערשטן וואס האסט געמאכט, אין אמת'ן אלע ווייסן אז ווען מען לערנט, מען גרייט זיך שוין באלד דערמאנען, מען האלט דאך שוין ראש חודש תמוז תשפ"ב, מען גרייט זיך שוין באלד צוגרייטן צו לערנען די הלכות פון אלול און פון תשרי, איז גלייך אנהייב סימן תקפ"א, ברענגט אראפ דער טור אין אורח חיים בשם המדרש אויפן פסוק כי מי גוי גדול א פסוק אין ואתחנן, שרייבט דארטן דער טור די מדרש, בנוהג שבעולם מי שיש לו דין לובש שחורים ומגדל זקנו. א מענטש האט נעבעך א דין, ער האט א משפט, און אויב ס'גייט אים ביטער און פינסטער, מ'האט אים גע'פסק'נט אז ער, רחמנא ליצלן, דארף עפעס מאכן מיט דעם, נו, איז טוט זיך אן שווארצע בגדים, ער האט נישט קיין מצב רוח, מ'גייט אים פסק'נען צו זיצן אין תפיסה, צו אנדערע זאכן, און ער לאזט זיך וואקסן די זקנו, אבל ישראל, א אידיש קינד, מ'גייט צום יום הדין ראש השנה, אה, גייט מען שוין פארזיכערט, און שטייט דארטן אז לובשים לבנים און מ'עסט גוטע זאכן מיט זיסע זאכן, און אין מדרש ברענגט אראפ ומגלחים זקנם, איז געווארן א טומל אזויפיל פוסקים ס'קערט זיך איבער א וועלט וואס איז געשען דא וואס וואס מ'רעדט דאך פון פרומע מענטשן ווער שערט אפ א בארד ווער איז דער שדי חמד ברענגט אראפ זאגט ער אין מערכת ראש השנה סימן א' אות ט' זאגט ער ער ברענגט אראפ ער האט א גאנצע רשימה פון ספרים וואס ער ברענגט אראפ אז ס'דארף מתקן זיין די גירסא, נישט מגלחים זקנם נאר מגלחים שערם, אזוי ברענגט ער אראפ, און נאך און נאך א גאנצע רשימה פון ספרים, דער שו"ת צמח צדק ברענגט אויכט אראפ אז ס'מיינט אז ס'מיינט דער דער די האר פון קאפ, און אזוי די מנחת אלעזר ברענגט עס אראפ אויכט פון נאך פון פוסקים אז על כרחך מוז מען זאגן די כוונה פון מדרש מיינט נישט חלילה די גילוח הזקן נאר דער גילוח הראש, און דער חתם סופר אליין שרייבט דאך אז בזמן התלמוד אפילו גוים האבן זיך נישט אפגעשארן די בארד, ס'איז געווען א תקופה ס'איז געווען גזירות פון שנת תתנ"ו. און וואס מ'האט נעבעך געמוזט די אידן זיין זיך פארשטעלן אזוי ווי גוים, זיי האט מען אפגעשארן די בארד און ס'איז געבליבן ביי א חלק פון כלל ישראל אזוי, אבער ער ברענגט אויף א ראיה אז בזמן התלמוד ממילא איז שרייבט ער אויכעט אז ס'מיינט מגלחים שערם, נו זעט מען דאך פון דאנט אז נאך מער ווען מען רעדט וועגן די בארד, דער אר"י הקדוש שטייט האט אכטונג געגעבן אויף די בארד, מען רעדט נישט פון שערן, אפילו אפילו נישט ארויסרייסן קיין האר, האט נישט געוואלט ארויסרייסן צוויי האר אין איין מאל, ווייל ער האט געזאגט אז אז מען טשעפעט די בארד, מען רייסט ארויס האר, איז דאס פוגם די צינורות השפע, ס'איז ידוע, דער עולם ווייסט פון דעם. און אין כף החיים ברענגט ער וואס מ'האט פריערט אראפגעברענגט, טאקע סימן רל"ב, אות ט"ו, אז א מענטש שערט זיך אפ, זאל ער אינזין האבן צו מקיים זיין מצוות, מען קען צוקומען צו 14, לא תקיפו פאת ראשכם איז צוויי מצוות, פון די זייט פאה און פון די זייט, און די בארד איז דאך פינף מצוות, שטייט אין גמרא, און נאך צוויי מצוות און מ'האט שוין גערעדט בחוקותי לא תלכו לא ילבש גבר, און אויב ס'איז ערב שבת און ערב יום טוב שערט ער זיך אפ איז ער מקיים א מצוות עשה דרבנן, ווייל ער שערט זיך אפ לכבוד שבת ולכבוד יום טוב. איז ברענגען זיי עס אראפ לכתחילה אז ס'איז שבת מיט יום טוב צוזאמען איז א מצוות עשה מדרבנן זיך אפשערן לכבוד שבת און יום טוב, ס'טוט זיך אין די מפרשים אויכעט ווי אזוי טאמער טאמער קען מען נישט פרייטאג, א מענטש ווייסט שוין לכתחילה אז ער וועט נישט קענען פרייטאג, ער פארט אוועק, ער דארף אויפשטיין פרי, ס'וועט אים זיין שווער פרייטאג, און די גאנצע זאך וואס מ'וויל דאך ערב שבת, איז די שולחן ערוך ברענגט אראפ אז די אידן וואס שערן זיך אפ זונטאג מאנטאג, דער פשט איז ווייל ס'קראצט אים, ער האט גרויסע האר, אבער די וואס זיי שערן זיך אפ נענטער צו שבת, איז א מצוה מן המובחר טאקע צו זיך אפשערן לכבוד שבת, ווייל ס'ווערט ניכר, אה, פריער האט ער געהאט גרויסע האר, און מקיים געווען א מצוה לכבוד שבת. דער רב שלחן ערוך ברענגט דאך אראפ אז דאס איז פון די זאכן וואס מען וועט באקומען שכר אויב מען מאכט עס יא, מען וועט נישט באקומען קיין עונש אויב נישט. דאס מיינט צו זאגן אז וואס מען מאכט לכבוד שבת, זאכן וואס איז נישט קיין חיוב, טאמער מאכסטו עס אויף דעם וועסטו באקומען א עקסטערן שכר, נו, נאך א 10,000 דאלער, פארוואס נישט, ס'איז א גוטע זאך, ווער האט עס ווער מסוגל צו עס אפזאגן? אבער פון דעסטוועגן די מנחת אלעזר אין חלק ד' אין שות סימן י' ברענגט אראפ אפילו די מקובלים האלטן אז וועמען ס'איז שווער פרייטאג קען ער שוין דארף נישט מורא האבן, מ'קען זיך אפשערן ליל שישי אויכעט, ס'איז נישטא קיין חשש פון חשש צו זיך אפשערן ביינאכט אז אנדערע האבן זיך געוואלט זאלסט מחמיר זיין אין דעם, זאגט ער מ'דארף נישט מחמיר זיין, אויב איינער א מענטש ווייסט אז ס'וועט אים זיין שווער פרייטאג קען ער זיך אפשערן ליל שישי, בכל אופן נענטער צו שבת, נו, אידן זוכן מצוות, מ'זוכט המתקת הדינים, מענטשן רעדן זיך אויס די הארץ אויף כל מיני עניינים, מ'גייט קיינעם נישט זאגן אין פנים, און טאמער איז דא איינער וואס ער מיינט אז מ'האט געמיינט אים, מיינט מען קיינעם נישט, ווייל אנדערע קענען זאגן איך ווייס אליין פון אדם גדול בישראל, סיי דער ליטווישער חדר סיי דער חסידישער חדר האבן יא געהאט גרויסע האר, נו, כל אחד כבודו במקומו מונח, דערפאר מיינט מען קיינעם נישט טאקע. אבער אמאל קען זיין א מענטש ווערט נתעורר מ'האט נישט געוואוסט פון דעם, און אז מען שערט זיך אפ לכבוד שבת ווייסט ער אז ס'איז אזוי ווי לכבוד יום טוב, אוי האט מען באקומען שכר, אוי העט עס צוניץ קומען, אה! פונקט ווי פארקערט זאגט מען דאך א זאך אז דא א מענטש וואס האט אנגעווארן עפעס א גרויסער אוצר זאגט מען ער רייסט זיך די האר פון קאפ. ווען דו קומסט פריער דא געווען פריערט א גביר האט געגעבן יעדן איינעם 2000 דאלער היינט אין שול איז אנגעקומען א גביר האט יארצייט נאך זיין טאטן ווער עס איז געווען אין שול און אלע טאג קומט ער און פונקט האט ער זיך פאררעדט אינדרויסן און ער האט אנגעווארן די פאר טויזנט דאלער ווער ס'זאגט אים אז ער האט א חתן גיט ער 5000 דאלער האסט א חתן מיט א כלה 10,000 דאלער עפעס א ריזיגער גביר געקומען אויף דעם זאגט מען א ביטוי ער רייסט זיך די האר פון קאפ פארוואס ער האט אנגעווארן די געלט, לפי וואס מיר לערנען דא אז ס'איז א מצוה העט מען און און מען האט גרויסע האר ס'איז א מצוה צו זיך אפשערן לכבוד שבת, אויף דעם קען מען טאקע זאגן אז מען וועט זיך נאך רייסן די האר פון קאפ, ער האט האר אויפן קאפ און דאס איז גרויסע דינים, ער וועט זיך עס טאקע רייסן, וואס פאר א שוטה בין איך געווען, קוק אן מיין שכן אין גן עדן, ער האט זיך אפגעשארן יעדן חודש צו פינף זעקס זיבן וואכן, אנדערע צדיקים האבן געזאגט זעקס זיבן וואכן, בסדר. און האט זיך אפגעשארן און זאגט לכבוד שבת קודש, אה! ער האט א ליכטיגן גן עדן, און דער אנדערער שכן זיינער איז דער שוטה וואס דארף זיין שיין פארן שפיגל און זיך פוצן און זיין שיין פאר פאר וועמען? פאר וועמען ביסטו שיין? פאר דעם יצר! וואס ווילסטו וואס? דיר האט דער אייבישטער באשאפן א מאנסביל, און די נשים, לאז זיי זיך שפילן דארט מיט די האר, ס'געהערט נישט צו קיין מענער, און ס'געהערט אויך נישט צו אידן, בחוקותי לא תלכו, לא ילבש גבר. ממילא אז מ'האט געהאלטן ריש סמך האט מען געגעבן א קום ארויף צו זאגן די פאר ווערטער, מסתמא וועט זיין אפאר ווארימע אידן וואס זיי ווערן נתעורר מ'וועט זיך אפשערן לכבוד שבת, ווערט א סניגוריא פאר כלל ישראל, און אז ס'גייט אראפ דינים פון די מענטשן איז דאס נישט נאר פון די מענטשן, ס'איז המתקת דינים פון זיין משפחה, פון זיין שטוב, אז דער טאטע ליידט, ליידן די שטוב אויכעט, אז ס'דא דינים חלילה אויפן טאטנ'ס קאפ, ליידן די בני בית פון דעם אז די טאטע האט חובות און האט כל מיני שווערקייטן, מוטשען זיך די משפחה, נעם אראפ די. די דינים, ווערט ווייניגער דינים אויכעט אין כלל ישראל, אה, אויף דעם ווארט מען דאך, זאל שוין זיין המתקת הדינים, יהי רצון מלפני אבינו שבשמים, שנזכה ונחיה, יהפוך הדין לרחמים, אז מ'האט רחמים, האט מען שוין רחמים וחיים ושלום וכל טוב, א געבענטשטן חודש תמוז בבריאות הגוף והנפש, השתא בעגלא ובזמן קריב ונאמר אמן.